Tá scála cisteanna os mo chóireann seo, agus cúpla rud le mea. Fan go bhfeicimiid cin meáchan atá sa mála siúcra. Is, má bhreanaim an seo, tá an lábhín airí nuas an seo go dtí a haon ar a taobh mún seo, agus céalaíonn sé sin kilogram a bháin. Cifid gram i kilogram a bhfuil sad? Tá 1000 gram i kilogram. Mar sin, tá gram a bháin wad níos étrame ná kilogram. Nis, measú cin meáchan atá sa mála plúr. Tá sé sin a bhád níos trime, fan go bhfeicimiid. Tá mu tíos go fada le ifir a dóhain sin. Ciallaíonn sé sin ghfuil 2 kilogram sa mála plúr. Tá sé bhád níos trime, tá sé gáirid go trom leis an mála siúcra. Nis, tá cúpla sumla den 19 seo ar a glárbán a bhfuil tú ré. Tá airí thuas an seo, tá róteog, tá sliosráin, tá sútalún agus banana. Cámid de ceistena í agart. Nis, measú cin meáchan atá i róteog amháin agus sliosráin amháin. Ceac leor, cifid gram atá róteog, 5 gram 10, 10, agus dúirt gur 25 gram i sliosráin. Mar sin 10 agus 25. Cá méid a chuir le chéile. Nis, tá me go mochas éine a chuir le chéile dosach, sin 5 agus a 5 sinne, 10 an bhá, 9 cheese, agus 1 a rá. 1 agus a 2 sinne, 3 agus a 1 sinne, 4 iontach, 4 céird, 4 gram. Scuidir muid G began sin in aice leis I rá 4 gram. Pan go sé ceilimiid ran ceartain. Ítach! Daire lín! Glána me seo, agus duna muis ceánín eile. Sútalún amháin agus banana amháin. Sútalún tá 20 gram an, agus banana tá 4 gram an. Nis, neamhaní agus a neamhaní sinne, neamhaní, nó náid, 2 agus a 4 sinne, 6 iontach, sin 60 céird, 60 gram. Iontach, fan go sé ceilimiid a sin. Bhín ceart ar fad a ríiste, iontach. Nis, chéad ceánín eile. 3 róteog. Sin 15 gram agus 15 gram agus 15 gram. Iontach. Mar sin 15, 15, 15. 5 agus a 5 sinne, 10 agus a 5 sinne, 10. 5 6, 1 a rá. 1 agus a 1 sinne, 2 agus a 1 sinne, 3 agus a 1 sinne, 4. Sin 45 gram go díirech. Nis, fan sé ceilimiid a sin. 45 gram. Nis, tá mis gáil obair bailla thuirt chuite nis. Catas an ceann deir ebrúach ó hain. 2 sliosráin. Sin 25 gram agus 25 gram. Go neirí leat.